Nang litum pirthepen chevoy tanglo, apot sidak nelitum nang tum aphan nang kehanglo. Nang litum bang hinipen komat si sining angsong kedo dunlong ji mapu si papun. Nang kangsay ikpopulo ingse aprang nang litum aphan kangsay padopon ji sita? Nang litum bang hinipen enut si sining angsong do dunlong chotpo. Hempu Chom-Richo ne ke pap, akam klem kle apot sine ke sining angsong do dunlong nang po. Hempu Chom-Richo neli kene chethe dotik ahut. Sita hempu mate arnam atum aphan ening ingthir etpen kaiketa chardam pon ver nahok ledam. Nahok leda lasi neta sining angsong dodunlong jima hempu? Kangsay ke pangcheng lauday ho lapu arleng ke sarmate. Sadhuman me aprang arisomera ko ahut ke pap. Klempik monit pithi o lapen chonghi akamta klempik afisi lahay akeheno akam kangton alanglita. Pensita alangli ke arnam aphan mathadam day. Ganja monglote akeheno akam arisomar ahut ke klem akam siche mathadam loklok arnam aphan ke asap Mathadam day.